Lisa, when I
Tumesali Yehova, Tumesali
uThixo uthi siyacela mzali ngokusithwala mzali ngokusixolela sivela ngakho konke into wasivusa namhlanje sahlangana ngenje ibizwa ngegama lakho ukuze siphulaphule ilizwi lakho siyacela ke mzali vula indlela ezinhliziyweni zethu khona ukuze ilizwi lakho lifuna ukuhlala lonke nomthandazo egameni likaYesu amen. Njengosibandla ngolesibuyeyo amen. Iculo lokuyiqhubela phambili lenkonzo number 327 sicela abahlabeli basithabele 327. Amen. Amen. God is good. All the time. There's a total two pages into Psalms 24, verse 1 to 2. Kamunchinga tutela fundele verse 1 and now I'm going to proceed to verse 2.
Ndumiso 24 verse 1. Leli ka Yehova ihlabathi nenzaliseko yalo elikiweyo nabahleli kulo. Verse 2, for he has founded it upon the seas and established it upon the rivers. You know, it is we understand the plan of Chico has done many things for us. But in return, we do not say thank you. Terus pahamnya, bahasa masanya itu sama selepas macamnya bau, selepas bau, tidak apa bau, help me to be the beacon of the world, so that I could share your word, just you don't just name amen. Amen. It's been 6 years. Yeah. It's been 6 years. So what we are trying to learn from Cliff is about why can't we just say thank you? For example, when I'm just gonna make them say, and Mama doesn't say thank you. Okay. It doesn't make I need to do the command. She's like and I'm not, and she's not thankful. So if we do that towards God, we could receive more blessings. Nani guys, 7th Adventist Primary School, Nani bad. We need to understand that giving thanks, it's a very big thing. You must not doubt it. Because as you know that the greatest gift is forgiveness, and the power is like you can give it. It's something powerful. If you say thank you, it could change another person's life. So what I'm trying to share with you guys today is that we need to say thank you to people, those who are sisters and those who are in our lives. And we must thank God for because without God we are nothing at all. So we must understand that the glory of God is very powerful, and we need to understand that God is here and God is good. Yeah. So I must listen to them. We're not going to that after we so amen. Wethu isekhaya ezulwini dala izulu nomhlaba nemithombo yamanzi emva kwelinye nje Nkosi siguqa ngamadolo ukubonakalisa Nkosi ukuba sizidalwa wena ungumdali sizele Nkosi kumbulelo ongazenzisiyo ngokuzithwala Nkosi ebudeni bonyaka Nkosi ethandekayo kungabonakala ngathi unyaka usaqala kodwa Nkosi baninzi abantu bethu abasemangcwabeni ngexesha babe Nkosi badeclare dead namhlanje but thina Nkosi silapha kule ndawo ebizwa ngegama lakho siyaphefumula Nkosi siyashukuma yonke into Nkosi iyasebenza kuthi yona Nkosi sifanele ukukubonga sikubulele ngathi Nkosi noba kwenzeka ntoni ebomini bethu lo gama Nkosi umoya usekhona emiphungeni yethu ithemba lisekhona sibulela Nkosi ethandekayo ukusithanda kangaka wancama Nkosi unyana wakho kuphela kwakhamzeleyo okokubana namhlanje sesingamanikini anje kodwa Nkosi sibe endaweni engcwele ebizwa ngegama lakho on behalf of you Nkosi uba ubulapha somandla yonke lento uzawuyenza ngokwakho kodwa Nkosi uthandile okokubana ama-athalala asithi ame Nkosi kule ndawo kuba Nkosi you want us to partake emsebenzini wakho moya engcwele yona Nkosi sizisa umbulelo nangaleya namhlanje imini sithi Nkosi ethandekayo asikamboni uThixo ofana nawe baninzi oThixo bayakhonzwa bayanqulwa kodwa thina Nkosi sikhonza uThixo o self sufficient sikhonza Nkosi uThixo that is omnipresent
okhoyo ezindaweni zonke. Sikhonza thina uThixo onamandla onke, uThixo onako ukusenzela izinto thina singakwazi ukuzenzela zona. Yona Nkosi ethandekayo singakwazi ukuvala imilomo noba imeko zethu azincumisi, kodwa iBhayibhile Nkosi ithi ezintweni zonke kulelani. Siyabulela mzali kuba asiyazi into yobana kungekho ebomini bethu ngesiphi na. Yona uDavide edanduluka kwincwadi yeNdumiso 124 athi, if it was not for the Lord who was on our side when the enemy arose against us, the enemy would have swallowed us alive. But Nkosi ngenxa yobaba lo akukhange usiyekele uba sigqithwe ziintshaba zethu, simile ngenxa yegama lakho Moya Oyingcwele. Ngexesha Nkosi ethandekayo sibulela nangemvula othe wasenisela yona Moya Oyingcwele, though kwezinye indawo Nkosi ukuyingcweleha, kodwa Nkosi siyakholwa ukubana imvula iyintsikelelo yakho. Sifanele ukubonga sikubulele kuba xa unethisa imvula uyinethisa kumalungisa kuphela, uyinethisa kuthi singaboni as well. Sixolele Nkosi, sisilele ekwenzeni umsebenzi wakho, sisilele Nkosi ekwenzeni intando yakho. Kodwa Nkosi namhlanje ngale mini ingcwele yeSabatha sesicela usingcwalise Nkosi, sesicela Nkosi usigoqagoqe, sesicela Nkosi ususe bonke ububi kuthi ukwenzela ilizwi lakho xa lizawuthethwa nangaleya namhlanje imini lifikele Nkosi kumhlaba othambileyo Moya Oyingcwele. There's a lot Nkosi that is going on ehlabathini. There's a lot that is going on Nkosi in our churches. There's a lot that is going on in our homes. There's a lot that is going on in our schools. But because we serve a God who is able to do things abanye abantu abangenakwazi uzenza, sikhonza uThixo othi izinto zi-impossible ngeliso lenyama, kodwa yena zenze zibe possible kuba Nkosi unguThixo nako, kwaye unguThixo namandla onke. Ngexesha Nkosi ethandekayo nali ibandla lakho lithe ngqwadalala linje Nkosi ngamantshontsho elinde Nkosi ukufidwa Moya Oyingcwele. Nawe Nkosi ethandekayo umkhonzi wakho umtsalile Nkosi ubrother Kona, wamsusa Nkosi kwindawo yakhe into yobana ngexesha elinje azowuma phakathi kwethu azosikhuthaza Moya Oyingcwele. Sesicela ntwinye ke Nkosi kamfihle phantsi kwesikhondo sakho somnqamlezo, makanciphe Nkosi singamboni yena tu ukunyuka igama lakho, so that ogqibeleni xa siphuma kule ndawo Moya Oyingcwele sitsho kunene uThixo wethu olelapha sikuvile uthetha nathi. Thetha konke Nkosi ngaye, uba kufuneke sirebukile, let him do so, the authority that is given by you dear Lord. Uba kufuneke sifundisile masifunde, open our hearts so that once we are able basilithambele ilizwi lakho singoneli kuliva, kodwa Nkosi ethandekayo silenze ilizwi lakho liphele ixesha somandla, liphele ixesha lodlala inkonzo, liphele ixesha Nkosi ethandekayo lodlala ubuKristu. Kuthi ke amaKristu Nkosi azawuthi engathethanga, kodwa Nkosi ethandekayo ubonakala into yobana ngehambo ngesimilo nangezenzo ngabantwana bakho kunene Moya Oyingcwele. Naba bantu bakho balapha abanye Nkosi ba-affected zii-storms, kodwa Nkosi they are here. Kukho abantu bakho abalapha Nkosi abanye khange bebe nayo nento yokutya even this morning, but they are here dear Lord. They probably giving you another chance. Abanye Nkosi sebebambe ngomsonto bathi kuba uThixo akasiphendulanga kule imeko siyamshiya noThixo. Nkosi khawuvelela abantu abanjalo, khawuvusa ithemba Nkosi, khawusikholo kwiimeko esiphumela phantsi kwazo ezantsi ehlabathini. Sazi Nkosi into yobana utshilo ezwini lakho wathi ehlabathini sawuba nembandezelo, kodwa wena Nkosi because waloyisa ihlabathi masijonge emnqamlezweni. Akusekude Nkosi ubonakale ngamafezulu. Siyabona Nkosi izibonelo ziyachaza uninzi ububi Nkosi ehlabathini, kodwa sekunjalo somandla akho nani lokuchukumisayo, awujiki wena, awuguquguquki, uhleli usesihlalweni sakho senceba Moya Oyingcwele. Sibeni ibandla le-Seventh Day Adventist Church ngegama likaYesu. Nkosi sidwele kwi-social media endaweni yobana sihambise ilizwi lakho Nkosi, sinyukutshana neenkokheli zethu. Father, we pray in the name of Jesus that Nkosi khawusive ngexesha lokuthandaza kwethu, khawusive Moya Oyingcwele that Nkosi iyimishini esiyithunyiweyo sileli bandla Moya Oyingcwele lokuhambisa ilizwe, iindaba ezilungileyo elizweni mayingafiphali kuthi. Khawusiphazamise Nkosi, silele sihleli masazi Nkosi into yobana i-purpose has not been fulfilled
for masiyeke ingcuku zelizwe masiyeke mosunyukuthana kodwa masiphume ngosiyogxela abantu bakuba uyeza kwakhona okwesibini sibeke iconference yethu in a special way sibeke general conference sibeke ngosamabandla ethu sibeke inkokheli zethu ezibekileyo kwindawo eziphakamileyo sesicela Nkosi ngomoya wakho engcwele okubana khawusihlambulule kuko konke ukungalungisi moya engcwele mazilindishwe nguwe zingalindishwa inyama kodwa Nkosi ethandekayo zilindishwe ngumoya wakho engcwele kuba mhlawumbe uzenyula Nkosi wawuzonyule usazi ukuba kupha amaSirayeli asithi azawuthi ngokuyindlela eyazi bathathanda unqaka khawusincede Nkosi yami sincede somandla nawe ukuba ubaqula uphethe le nkonzo makuthi indumiso ezawuthi Nkosi ziculwe kule ndawo zivuselele Nkosi umoya wethu so that Nkosi usinyusele kwenye level makuthi Nkosi ethandekayo ingoma ezawuculwa apha zisi-uplift zithi abongekho themba khona zibonakale kuba kuthemba moya engcwele nakuna Nkosi useze ngobuso elizweni umntwana wakho ugqiba usikhuthaza that we need to give thanks imeko zethu Nkosi sezingathi azitshintshi kodwa Nkosi simane sifana no-Elijah sithi we can hear the sound of the rain is coming ingekafiki imvula but siphathi umbrella because we know that ngexesha elifanelekileyo uzasikhulula moya engcwele siyayazi Nkosi into yokubana lo gama siselapha ehlabathini sizawubandezeleka kanxa zonke kodwa sizogqitshwa we are going to be struck down but we're not going to be destroyed because sihamba nenkangalala sihamba nomadida sihamba nomanqoba igorha emfazweni uyesu ongoyiswayo uthixo nako usenza izinto ezingakwazi ukuzenzela zona yiyo loo nto Nkosi sinqula ngale mini ingcwele yesabatha owayibeka mqala okokubana moya engcwele masilibale konke kodwa sibaske in your presence on this day we want to do that makuthi Nkosi umuntu engene engaphilanga ngalamnyama aphume Nkosi ephilile ngegama likaYesu makuthi Nkosi edandatheke emphefumulweni aphume ephilile ngegama likaYesu makuthi Nkosi ethandekayo obezive etyhafile emoyeni aphume ehlaziyekile ngegama likaYesu igama likaYesu silithembile namandla igama likaYesu ligqobhoza Nkosi apho kungagqojozwa khona igama likaYesu Nkosi ethandekayo lihlula Nkosi izinto ezingalunganga kwezilungileyo ekugqibeleni xa siphuma apha sonke qala umntana omncinci uyoqhela kwingwevu nengwevukazi lapha masithi uThixo wethu usithandile ngale mini once again siphakamise izandla zakhe sithi siyalibonga igama lakhe lingcwele ngaye uYesu amen. Akhange ndive nto ke mhlawumbi nge-special item there's a special item. Okay. Number 128. Okay. Alright, esizawucela ikwayari yenkonzo izosiblessa nge-item kuthiwa ikhona. Number 128. You ray of tandazo,
Isandla uYesu uyelo, amen. Ngiyacela ke ukuyiqhubela phambili iprogram yanamhlanje. Ndingazonke iindwendwe zethu ezisihambeleyo ePlus Church namhlanje zingaphakama zime nam ngenyawo ukuze ndikwazi ukuzamkela. Andifunenanga ke incwadi kodwa ke abantu basePlus ke iminyaka embalwa ndilapha ndiyabazi. Balwa iminyaka kodwa umuntu ongaphonsi nathi apha ePlus, you might be an Adventist but engaphonsi nathi apha ePlus, ndicela ume nam ngenyawo. Ndicela iLwazi Church kwakunye neMzamo Omhle nayo indijoyine njengami ngenyawo ngoba nabo bazile kuzosixhasa kwiprogram yethu. Amen. Ndinganamkela ngevesi epha ku1 John chapter 3 verse 1 and 2. Behold, what a manner of love that the Father has bestowed upon us, that we must be called his sons. Which the world does not know you, because it knew him not. Beloved, we are now the sons of God. It does not appear what we shall be like. But we know when he appears, we shall be like him. Sifuna elathemba, sifuna ukulema la nto yoba uthi phayigqibeleni athi, for we shall see him for he is. Right, sawubona njengoko enjalo. Sinqwenela loo nto, that is why nisibona silapha nje singamanikiniki njengoba sithandiwe kwaye sathandwa kwathiwa singabantwana bakaThixo. Hlalani phantsi ke inkosi nisikelele. Ngenxa yeendwendwe ezikhoyo ke phakathi kwethu ndingazisa ipanel elapha phambi kwenu ke ndicela into yokokuba nimenze uamen xa sonke sime ngenyawo. On my far left sinomama uDiamond, samcela ngenyawo. Ekamkwakhe uNamathanga, brother uNamathanga. Phakathi kukaUNam kukhona umdala ukhona Mbilane. Mna ke nguSindiso wakwaThame. Osisikhaka senoPlus Church yithini bandla ngathi? Amen. Ngahlala phansi. Enkosi kakhulu. Le yiveki ye-education. Esihloko saso sizinziswe kwiDeuteronomy chapter 28. Uthi, you shall be the head and not the tail. That is the prophecy esinikiweyo sisisikolo samasabatha senzelwa into yokokuba ngabana sibe zinkokheli, singakhokelwa, singabi semisileni ukuze umsebenzi kaThixo uhambele phambili. Ndilibele ukuintroduce umshumayeli wabantwana Aqhamile cela uphakame. Umshumayeli wabantwana ke lo wami. Yes, ngexesha ke sawuthi sinikele koza kumculela eyokwenza abantwana zethu. Kuthi ke emveni koko ukuphakamisa ubrother Kona Mbilane sicele ikwayara yalapha ekhaya iphakamisa kwaso. Izothi nkqe inzimbi yakhala ithi nkqe ibiza abantwana ithi basa ithi ithi tata ibhayibhile yakho ithi tata lemiso lakho sihambe siye sabathele. Hi guys, my name is Aqhamile and I will be doing children's story. But before we get into this story, I would like to ask this side to give us an opening prayer. Hallelujah. Praise, can you please give us an opening prayer? Our precious Father, we come before you. Thank you for keeping us safe. Thank you for making everyone to be here. Thank you for those who came, Lord. There are people who did not come, Lord.
but please keep them all safe, Lord. And as we are about to start a children's story, Lord, please start with us. Help us to do what is right, Lord. Help us to listen what is good, Lord. I pray in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. For our closing prayer, I would like to ask this. So please be prepared. Our title today is What is in the Bag? 1 Corinthians 10 verse 18. No temptation has overtaken you except what is common to mankind. And God is faithful. He will not let you be tempted beyond what you can bear. Every day we carry a school bag. But today I want to ask you, what is inside your bag? Book. This book teaches us what is right, but requires wise choices. Pencil. We all make mistakes, but we can fix them when we choose what is right. Lunchbox. This shows that God provides for us. He takes care of our needs. Phone. Sometimes danger is not outside. It can also be online. Bible, most important. This Bible teaches us what is right. It guides us and helps us make good decisions. Amen. Our message today is that children are at risk when they do not know what to do, but they are safe when they listen to God. Amen. So the question is not only what is in your bag, but what is in your heart. Amen. I would like to ask questions. Our first question is that, what did you hear from this story? This side, can you please answer? What did you learn from this story? What? This side. No one. Oh, please. Okay. Wait, thank you. So our closing prayer this side, like I said, can someone pray for us? Aye. Just a minute, for our tenant, the time that can come to the time necessary, let the days and forgive my trespasses, as you forgive those who trespass, the liberty come of us. Says the body was a testimony of Thomas and was probably wounded in the August. The body was now coming because the body in the e-pipe was. Amen. The Christmas is mine. Amen. Langa lombe, oh God, amen.
molweni bandla. Ndathe lithuba ndikuxoxa phantsi senzobambe. Mandicela ngokuthi iPlus libandla elikhulu. Ayonelanga Nkosi yami. zovuselela izazela bona bathulayo. Isondele emva komshumayeli ikhona ipractice. Amen. Ngiyacela ngiyazithoma kuni bandla. Amen. Amen. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day. This is the day. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in Okay, man. Bathathe ithuba lokudlulisa ongabantu abakhula phezulu. Ngenxa Yesu gama molweni bami. Ngibulise abantwana besikolo macala omabini. Molweni mani bahle nonke. Kanti lapha eFirst Church bangaba abantwana baseNewbrighton SDA. Abakhonza apha eFirst abafunda eNew Brighton SDA. Imani uxolweni cela abantwana abakhonza apha eFirst Church abafunda eNew Brighton SDA. All right. Khona ngapha ziphi izandla? Utheni kade azazi nje. Umntana okhonza apha eFirst ofunda eNew Brighton SDA kwecala. Okay. All right, no balibele. Nabalibele abafunda. Umfundisi uMahasket ebese ke invite ne. Funeka ndisondeze ebhekane so. Okay. Mandibulele mana utaka Kolose. Amen. Nkosi mani ndiyabulela for kaThixo. Ndiyathemba ke nawe isibheno ugqibo senze ebandleni. Ibandla elikhulu kangaka iFirst. No. Xa kuphuma inkonzo kweza practice baninzi abazawusabela. Amen.
lemizuzwana mimbalwa. Lemizuzwana mimbalwa esizawuthi sincokole ngelizwi likaThixo namhlanje. Masithobe inhloko. Umkhulu mzali wokubonga ubaba wokuThixo khambe simbona nje nawe. Nangoku ke mzala sawuthetha ilizwi lakho. Thixo othandekayo, siyacela ke vula indlela kwinhliziyo zethu. Ilizwi lakho lingabhaduli, lifumane indawo yokuzinza, uze uphile ngaphakathi kuthi, ube yimpendulo kwimibuzo yethu. Nkosi ke bawusiva, ngoYesu siyathandaza. Amen. Uyazi kwenye indawo sekwenzeka isimanga, kwathi kwakhiwe inkonzo, and there was a building that was vandalized next to the church, and that building was bought by a tavern owner, and this tavern owner renovated this building that was next to the church, and of course he renovated that building for one purpose: to open his tavern. And the church fasted. And the church prayed to God. While the church fasted, while the church was praying to God, the tavern was opened next door. And the church kept on fasting and praying to God to destroy this tavern next door. And guess what? And the building next door began to have cracks. And the building collapsed. And when the building collapsed, the tavern owner sued the church. And he went to God suing the church. The God of these people destroyed my building. And the church hired lawyers to defend themselves that this is not us. Now the magistrate that was sitting there had a problem. I have a tavern owner who believed in the God of these people. And these people are denying the power of our God. We are in that predicament in this day and age. Where the world believes in Adventist education. And Adventists are denying the power of their education. People are saying, I can testify. Adventists have got quality education. And Adventists are saying, hey, it is not our God. Can I invite you to the book of Luke? Dr. Luke, chapter 7. Reading verse 19. Uba sifikile, can you say amen? Amen. Funda kakhulu. And summoning two of his disciples, John sent them to the Lord, saying, are you the expected one? Or do we look for someone else? Nkosi mayisikela ukufundwa kwelizwi layo kokudebona phakathi. Amen. Someone has inspired me to love the book of Luke.
My favorite book in the Bible is the book of John. But at this stage, do you know or you want inspiration to read the book of Luke? And there is food book. Now, before we deal with the verse, can we deal with the author? Dr. Luke. I found out that Dr. Luke is the only non-Jew author in the New Testament. And Dr. Luke is not only the physician, but he is also an historian. Because he has done research to gather information before you wrote the book. Dr. Luke is a scholar. And out of his research, apha kwezincwadi zegospel, Matthew, Marko, Luka, Yohane, uDr. Luke unezinto exceptional azenzileyo. Dr. Luke is the only one who wrote about the shepherds, the first recipients of the good news. Being a non-Jew and knowing Jewish behavior, and he noticed ukuthi igospel le abantu bokuqala abayifumanayo ngokuzalwa kaYesu yayingabantu abaphansi engabelusi. Bathi behlele ezinto belinde ukusuka imihlambi yabo babona ngesiquphe ndawonye nasi isithunywa sezulu. Bathi xa besoyika sathi, fear not, ngoba ndiniphathele iindaba ezilungileyo. Ezi ndaba zezovuyo. Yathethwa le nto kubantu abaphansi abelusi, abantu ababengakwazi nokuzithethelela kwiinkundla zamatyala ngoba babengathembakali because of their status. But the gospel yashiya all the fundi yofika qala kubelusi. uDr. Luke nguye obone loo nto. Not only uDr. Luke has seen that, he's the only author, uDr. Luke, owathi apha kwi-Jews wabhala about a good Samaritan. He's the only one who will tell the story. He does not say a Samaritan, but he says a good Samaritan, knowing that Samaritans were despised. Were espoused by the Jews. Wathi naku umuntu ocetyiswa ngamaJuda elungile ngaphezu kwamaJuda. Naku umuntu ongabolelwa ntweni ngamaSabatha elungile ngaphezu kwamaSabatha. And you know the story, a good, because the lifestyle of this person was a rebuke to these people. Ade abeka amanqaku athi wakhupha imali yakhe khwelise emotweni yakhe phathelele isibhedlele namaSabatha beqoqothi. uDr. Luke is the only author obhale ngoZakhewu, the only author esithi, here is the Jew robbing other Jews, trying to say even amongst us Adventists, we have robbers who are robbing us in the name of the Bible. Why Paul Luke, a non-Jew, writing the book to be read by Jews, but the Bible robbana nathi sirobhane sesikugcwalise nokugrojwa kwethu. Wabhala uLuka wathi
siyarobana nina nithi mani ngwele nabanye abantu nine-criminals phakathi kwenu. Wayibhala uLuka loo nto enan-Jew, ayibhalwanga zii-Jews. Wabhala uLuka is the only author ebhale about the prodigal son. Uba nalapha phakathi kwenu maJuda ninabo abantwana abangasebenzanga yet demands izinto zabazali babo bathi zezabo. Wathi ninabo nani? Wayibhala uLuka loo nto. Kunjalo nje akonelo uyibhala loo nto. Wathi kamva nezi zinto nimane ukuthi sitshetshe manje xa uthanda nina niyakwazi uzophula. Ngoba uLuka ubhala ngotata womJuda obalekayo into engenziwa ngootata bamaJuda ekhawuleni unyana wakhe. Wayibhala uLuka enan-Jew. Wayibhala uLuka loo nto. Wathi uLuka akonelo uyibhala loo nto. Wathi kamva ngamanye amaxesha niyakwazi ulala ngehagu. Wayibhala uLuka loo nto enan-Jew ebhala ngonyana womJuda olale ehokweni atye nehagu. Wayibhala uLuka loo nto. Is the only author enan-Jew who have written this about Jews. Wayibhala uLuka loo nto. Wathi thina abantu bayakwazi kanti nabo bakhe bayolala ezokweni zehagu balale nehagu. uLuka uyibhala akaphazami ngoba uyayazi Adventism, our belief and peak. Wayibhala uLuka loo nto leyo. Wayibhala uLuka is the only author. The only author uLuka othi xa ebhala uLuka emphasize nakomama, knowing very well Jewish tradition. Wabhala uLuka wabhala ngomama owalilayo za inyembezi zakhe wabhasa iinyawo zikaYesu. Waze uLuka wabhala noba waze lo mama wathatha iinwele zakhe wasula iinyawo zikaYesu ngeenwele zakhe. Wayibhala uLuka loo nto yedwa, knowing the status somama according to Jewish tradition. Kunjalo nje uLuka akanele ukubhala loo nto ade uLuka abhale uLuka nangomama ababini who contributed financially in the ministry of Jesus. Ade ababize ngamagama athi yayinguJohana noSusana, ababize ngamagama njengoba ningababoni entweni nje bayakwazi ukukhupha imali beke phambili evangeli. Wabhala uLuka, a non-Jew, writing these things about Jews. Then uLuka uphucukile. You see, uLuka is the only author who have written about this movement here Christianity. We color from Bethlehem, from the manger. Ahambe nayo ayome ezikhundleni zamatyala eRoma. uLuka kuphela ohambe ngebali. uLuka yedwa othe xa ebhala ngebali legospel abhale even post resurrection. uLuka yedwa obhale ngolo hlobo. Now tell me, zawuthini ke ungancokoli ngoLuka? Xa uLuka eyindoda enje enobutyebi obunje abhalileyo ngabo uLuka. Masambeni ke ngoku siyomamela uLuka ba uthini apha kuchapter 7 xa sifika kuverse 19. Sidibana noLuka ngoku ebhala ngoYohane uMbhaptizi. uYohane uMbhaptizi asking a very difficult question. Are you the one that we expected, or should we wait for someone else? This is a problematic question. This is a divisive question. This question suggests spiritual bankruptcy. This question denotes doubt. Lombuzo, pregnant. Are you the one to be expected, or should we expect someone else?
Na yintoni phambi singene kulo mbuzo? Yintoni esizana lo mbuzo? Yintoni ebangele? Yintoni unobangela wokuba sizobuza lo mbuzo? Umnyeke unobangela wokuba sizobuza lo mbuzo. Yinto yokuba ngabana uYesu kwindlela yakhe ebeyihamba ummango waseJudeya ugqithe kwindawo ekuthiwa yiNayini. Waze wathi lapho eNayini wabona umngcwabo, umhlolokazi eswelekelwe ngunyana wakhe kuphela bamzeleyo. Wathi uYesu xa egqitha kuthiwa wasikwa yimfefane, ebona ukubulaleka nokukhathazeka kwalo mhlolokazi wawumisa uYesu umngcwabo. Waze wathi ukuba uYesu umisile umngcwabo wamvusa unyana lowo. Ekubeni uYesu emvusile unyana yaduma lento kanti abafundi bakaYohane bayibonile. 6 months uYohane uyabhadla etrongweni. Now abafundi bakaYohane bebona uYesu, a cousin of John. Bebona uYesu, a family of John. Bebona uYesu, a friend of John. Bebona uYesu, a relative of John. Nawe evusa abantu abafileyo, yethu cousin wakhe uyabhadla etrongweni. But surely there's a problem with this Jesus. That's the problem. You say, the question never found it was valid. This question was valid. Ngoba lo mntu ukazini wakho, where you are pointing us to him, but he is neglecting you. He is doing good outside in the street, but akayihoyi family. Hey, lo mbuzo serious lo mbuzo. Uyayazi ba lo mbuzo ndlela serious ngayo. Lo mbuzo serious ngohlobo lokuba ngabana I foresee a teacher begging abantwana eklasini bathi xa bengayiyanga esikolweni athathe imoto yakhe ayobakhangela kwamakwabo esithi mntanami ukwazi ungafundi ancedane nabantwana belokishi uba ngabana mabafunde yetha abakokwabo abafundi. Ndibona umanager apha, ndibona umanager oqeshisa abantu emsebenzini, oqeshisa i-friends emsebenzini, abantu bayaphangela bathi siqeshiswe ngubani yetha abakokwabo abaphangeli. Manje ugudu lo muntu esitratweni kudumile ugudu esitratweni bathi abantu kodwa kokwabo idilema le elapha abafundi bakaYohane. Lo muntu uyabonwa esitratweni kodwa kokwabo kwenzeka lokho ingqondo ke le ingcingane yabafundi. It's so much they came to John bayombona etrongweni. 6 months esetrongweni, nalapho ese 6 months esetrongweni kungenxa yento ayithethileyo uYohane, ngoba uYohane ukhalimele uHerode. Emkhalimele uHerode kuba uHerode ufuna uthatha unkosikazi unina wakhe. Wamkhalimela yamenza loo nto wayohlala etrongweni. Na uphake ngoku etrongweni, Jesus is nowhere to be found. 6 months yaphela. After 6 months kuvakala good news ezenziwa nguYesu esitratweni. Bathi abantu, surely this cannot be your cousin. This cannot be the one osithumela kuye wamasemlandela. Baya kuYohane ke lo mbuzo uvela apho ke ngoku. Ngokubona uYohane uba hey aba bantu bazawuphulukana nosindiso. Kodwa naye uYohane kwaqala ukudoubt nakuye uba how can xa ekwazi ukuvusa abantu abafileyo, how can angazi nizondibisela etrongweni, how can angazi uzondibona, kuthena ngathumela nelizwi nje lentuthuzelo lokundikhamfatha. When Christians are cornered, they forget about faith and face the corner. Kubalulekile into yokuba ngabana abantu xa besengxakini sanobavula nengxaki bavizitheleni abantu ngoba lemka ukholo
kubantu xa besezingcingweni. Bayalulibala ukholo abantu xa besezingxakini. Uwava amaXhosa xa ethetha athi sisila senkuku. Sibona mhlawumbe ngomdala. Qale kubonakala lento ubukade wambethe ngayo. Kuvele induku eziphansi koqhuba. Lento ubukade uthembele ngayo. Ngelo xesha ziyalibaleka izinto. Ziyabaleka ivesi kubantu xa besengxakini bejamelene nengxaki. And I have learned ukuthi kubalekile ukuthi let's visit our own even if they are in prison. Because when we don't visit them, those who are there will influence them. Uyohane ngoku ulibele ubuza lo mbuzo ulibele. When Elizabeth, John's mother, was pregnant, and when he was 6 months, she was 6 months pregnant, as John is 6 months in prison. When Elizabeth was 6 months pregnant with John, the angel came and visited Mary. Mary went and visited Elizabeth in 6 months pregnancy. Xa efika uMary, efika ku-Elizabeth, amazwi athethwa ngu-Elizabeth kuMary, vuya wena ngokuba kalo phakathi kwabanye abafazi sinencasi isizalo sakho. That was 6 months. In so much wathi uElizabeth xa ebona uMaria waxhuma uYohane esuswini sika-Elizabeth, exhuma ebona uYesu wasesuswini sikaMaria. Now that John sengxakini ulibele ndathi ngekazalwa ndamngqina uYesu uba unguye, ngoku uyabuza uba unguye na. Libele ngxaki ziyamenza libala umntu. uJohn ulibele wathi engekazalwa utatakho uZekariya waxelela uba uzawuzala umntana. Ipurpose yokuzalwa kwalo mntana inye, ukugeqa indlela for uYesu. uJohn ngoku ulibele uba yena ipurpose yakhe yokuzalwa yayikugeqa indlela for uYesu. Ulibele unguye na, unguye na, ulibele. uJohn ulibele kwemlanjeni, ulibele uJohn wathi xa ebhaptiza abantu, xa kwakufika uYesu wathi uYohane awunawukwazi ubhaptizwa ndim wena bhaptiza mna. Wathi uYesu uvuma kwaloko kuthe kuze kuzaliseke izibhalo. Ulibele uYohane, ulibele uYohane, ulibele uYohane. Wathi uYohane wavuma wambhaptiza uYesu. uJohane ulibele bakwenzeka ntoni ebhaptizeni kwakho uYesu. Ulibele ngoba laphuma ilizwi ekhaya ezulwini, waliva uYohane, waliva lo ngunyana wam endikholisiweyo kuye. Ulibele uYohane ulibele intoba kwaphuma umoya oyingcwele esihla in the form of a dove. uYohane wayibona loo nto. Ulibele uYohane wayephaa emlanjeni waseGalili, kodwa ulibele uYohane, ulibele ngoba iingqongo zetrongo, amadonga etrongo ayamenza uba alibale. Uyalibala umntu kuthiwa bengumdala wasePeplus uve kuthiwa uyathwasa. Uyalibala umntu kuthiwa bengumxolisi uve kuthiwa ucorrupt uphambili kufraud. Uyalibala umntu uba ebeme kule ndawo etshatisa abantu, efundisa abantu, ekhasilisha abantu ngemitshato, kodwa ube nguye okrexezayo. Uyalibala umntu. Walibala uYohane, ngoba uyalibala umntu. Manokuthona umntu waseSabatha, remember I'm human and human forget. Just remind me, dear Lord. Walibala uYohane. Wathi unguye na okanye
silinde omnye wabeba uYohane. uYohane thuma abafundi bakhe khanye hambe niyobuza lo mbuzo wa unguye na? Are you the expected one? You see igama lesilatini expectera. Are you the expected one? Expectera. Yes, but are you the expected one? Then what if Father the Joga? It's like asking, are you the anticipated one? Are you the foretold one? Should we wait for you? Or there's another one coming? John is asking, are you the one who is going to appear? Or there's another one? John is asking this question. Now almost at any uzo, uthumela abafundi bakhe uba mabahambe bayobuza uYesu. Now you need to understand where John was and you need to understand where Christ was. It took 3 days from where John was to where Christ was. Aba bafundi bakaYohane kwakufuneka bahambe 3 days baxwaye lo mbuzo wokuba ngabana unguye na okanye silindele omnye. You see, there is a problem with indoctrination. There is a problem when people do not understand what they're supposed to understand. Ukengxaki apha yokungaqondwa kwento iyaqondwa. Ukengxaki apha ingxaki into yoba abantu bangayiqondiyo le nto kumele bayayiqonda yinto yoba bafundisa into abangayiqondiyo bona. Ngoku le nto xa ijonge kubo abo bamele ngoku ukurevila, abo bamele ukudemonstrate, abo bamele ukushowcase aba nansi ke le nto besikhathi esifundisa yona yenziwa ngolu hlobo. Now it's them who are doubting it. Yes, but I said that except to let well and many of us are teaching people that. But when it comes for us to practice that, it's a problem. It becomes a problem. Because we then come with theories and theories and theories to justify le nto besikade sifundisa abantu ngokubonakala uba tshini nathi besingayiqondi le nto besifundisa abantu. Kwenzeka loo nto ngabantu aba ngabafundi aba baseklasini, one of the best teachers. Nabo aba bafundi bafundisa abantu but abayiqondi le nto. Notishara is beginning to doubt le nto bekade ifundisa. Now they carry this question. Bahamba nalo mbuzo for 3 days. Khangelwa noYesu. Uphethwe umbuzo ukuthi unguye na? Or should we expect for another one? Now xa befika kuYesu bephethe lo mbuzo onzima ngolhlobo. Bephethe lo mbuzo uzisiya nhlukwana kwenkolo. Bephethe lo mbuzo wahlula ifamily. Bephethe lo mbuzo pregnant as it was. Bafika abafundi bakaYohane, bafika uYesu esenza umsebenzi. Umsebenzi kaYesu wayephilisa abantu abagulayo. Imfama zazibona, izikhwala zazihamba, njalo njalo nababevayo babesiva. Philisa uYesu ephilisa. In so much uYesu edilishana naba bantu bajongele phansi i-community. Ngoba abafarisi babengabahoyi abantu because of their status. uYesu edilishana nabo.
igospel ifike kuba uYesu uphishana ngobani. Bafika abafundi bakaYohane uYesu. Yesu uyaphilisa. Babuza umbuzo. Nkosi, sithunyiwe. Sithunywe uYohane. Uyamkolonkolosa esiseleni. Upha for 6 months. Kunjalo nje ujongene noqhawe enhloko ngoba isigwebo siwisile. Uyabuza uYohane kuwe. Angithi wena umama wakho nomama wakhe bayazalana. Uyabuza kuwe uYohane. Uza ngane apha kuwe. uYohane akabuza inkolo. Buza wena. Ubuza wena uYohane. Akabuza amaJuda akholelwa entweni na. Ubuza wena uYohane. Ngoba uYohane ebethe wena umkhulu kunaye. Kunjalo nje he is not even worthy to touch imbadada zakho. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Uthi uYohane kasibuze apha kuwe. Uyabuza uYohane. Have you ever been in a situation apho ukhulise umntana umfundisi labayishilo sesikhathini kuba esemncinci engaka aze athi xa ekhula abone wena uphethe umankazana ngale mali akubuze ngalanto wamfundise yona afunda ngalanto wamfundise yona akubuze buze ngalanto wamfundise yona. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. Ubuza ngento obukade ufundisa. Uyabuza. Lo mbuzo umjanga akho intshakisiwa nayo apha. Ubuzwa lento besikade sithetha ngayo. Ubuzwa lento sikhuliswe ngayo. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Sikhule ngomthandazo apha ekhaya kodwa sidibana nawo sokukhalipha kwakho. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Ubuza uYohane. Sikhuliswe umama sithi bantwana bami xa kunzima uThixo uyazibonela. Sikhule ngalonto kodwa uyabambuwe. Uyabambuwe. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Usayithetha ngalanto. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Baphethe ubuza abafundi. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. Uyabuza uYohane. But ask man ukuthi let your speech be always with grace, seasoned with salt. Man ukuthi mayibe necasta ngentetho yakho. Xa man uvula umlomo, lo man uvula ngokulumko. Xa uphendula, abantu bayazibamba ngosithethayo. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Uyabuza uYohane. Sixakene nezinto namhlanje. Abantu esithi ngabefundisi. Sixakene nezinto namhlanje. Siyaphepha phela. Siphephana nake esikoneni. Siyaphepha phela. Uyabuza uYohane. Uyabuza. Uyabuza uYohane. And Christ, in responding to the question, wababeka phaa ecaleni. Watsala esamangesi. Ngathi ndiyawava xa esithi actions speaks louder than words. Watsala esamangesi uYesu ngexesha belindela amazwi azawuthethwa nguYesu ukuphendula amazwi athethwa nguYohane. Wasuka uYesu waphindisa isiqhwa esithi nguye. Wavula amehlo abantu abangaboniyo la action ithi nguye. Amehlo empu asikeleleka la action ithi nguye. Wazenza zonke izinto uYesu wazenza kunjalo nje awapenika lamadoda. Awabanika impendulo. Awapenika aconvince abone action engakhange axelelwe into i-action zakhanza.
e-Antioch mhla kwaqala ubakho igama lithi Christians akakho umKristu owazibiza ukuba he or she is a Christian. But abantu base-Antioch bathi kuba bebebazi abantu babebenjani ngoku bayababona banjani. Kwathi abantu base-Antioch bathi your actions, your lifestyle, your behavior is telling us a lot. That's how you are now a Christian. Ulandelana no Yesu, ulinganisana no Yesu. Baze bathi aba kuthethwa lonto kubo. Bathi nyani ngibona lonto ukuthi bathi hallelujah. Makadume uKristu ingane. Christianity is not a uniform creed. But it is actions. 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 Ziyakaza. Actions. Ziyakaza. Ziyakaza actions. Ziyakaza. Umuntu okuKristu Yesu usisidalwa esitsha. Bona izinto zakhe sisuke sabanja. Actions. Aba babona i-actions aba. Babona i-actions. Was what Yesu after actions waqala wabaphendula. And when he was answering them, go and tell John what you have experienced. Go and tell John what you have seen. Go and tell John what you have heard. You have seen, you have heard, you have experienced. Yohane uYesu zanganyanzele mfundiso kubo wathi ngibonile. When Christ never asked us to believe without giving us sufficient evidence upon which to base our faith. Wathi ngibonile. Anamthetha lento ngibonileyo, amthetha lento ngivileyo, ni experience it. Go and tell him. Go and tell him. Uba nibone ntoni, nive ntoni, ambaloxela. Le mfundiso ayinyanzelwa. Le mfundiso uyafundisa uyenze umuntu azithathele isigqibo. Umuntu xa ethatha isigqibo ngomnoko kwakhe, uthatha isigqibo ngokwamava akhe, uthatha isigqibo ngento azibonele yona. What can you tell people about Jesus? What can you tell people about Jesus? Babona ntoni abantu kuwe? Bangangqina bathina abantu ngawe. Uthi uYesu go and tell John what you have seen. Uyazi ba ndiguquke kule nkonzo sendiyindoda. Sekanesitori kakhulu kakhulu. Ndabaleka itongo. Yabalekele emandaweni. Wayezigaqa zami. Zozifihla. Bangabanjwa. Ngathi xa ndifika emandaweni. Udaba wabheke ngomshwa ngathi yake konke ndaziwa ndilapha. Ndazivalela ndedwa endlini. Ngexesha ndizivalele ndedwa endlini, umtshana waphuma ku-3 years 6 months ethongweni uphume ngebheyili. Waphuma wabaleka apha endlini wohlala eSwakosville. Akayazi bani ngam ngozifihla eSwakosville. Ndiye esethongweni uphuma ngipha. Ngokundinesithukuthezi anazithumbi pha. Tshomi wam ndithi nethongweni. Ndahamba ndaya kulaa tshomi yam. Ndineloyiko uba sizawuinfluensana. Xa ndifika pha kwafika umfo endingamaziyo naye uzobona le tshomi yam. Ithi ke le tshomi yam late xa sizawugoduka. Ithi mfondini sister, le tshepe ihlala ngakokweli. Kweli cala ihlala ngakulo mna onye hayi. Hayi ke ndoda masambe. Xa sihamba sisuka phaa ngaseCommerce. Hlala 6 Xa silapha ngakwavanji abantu abayazi iSwakosville.
ithi le kwakungoLwesithathu ezintsukwini ulayitile swabosivile izibane ngo-6:30 ithi le chembe izala kumculo manje 7 days iyazincokolela nje or ithi ekanene kukho umculo pha 7 days kubibona kulayitile ndithi mna kuyo masabe manisochitha isithukuthezi ngoba ngihlala ndedwa makade ekhaya ndasichitha abantu sasichitha namhlanje zange ndizwe kwi-effort zange ndiye kwi-Bible study zange ndishunyayezwe zange ndithini ilizwi lale chapter kulayitile pha kanene kuzaba kumkhulu ngathi masabe ndiyochitha isithukuthezi ngoba ndafika ndikolonze ndedwa lana ndathi xa ndichitha isithukuthezi xa ndibuya ngomso ndibuyela kulaa tshomi yam ndafika kuplanwa i-heist zonke ezibezingaphakathi ndafika ziplana andizazi ezinye zange ndazibona le tshomi yam ibithetha ngam kuzo phaphakathi ngoxa ndifika ndisaziwa xa kudityaniswa ubuso ngegama ndafika kuplanwa ndabe mnayisolo kwathi kuplanwa ngaphakathi ku ndazixelela ngoba izolo I have met the master izolo I am no longer that person bendinguye umgqibile wakhe ndaphuma xesha kancinci I'm done with this nonsense ndaphuma ngoku I don't even introduce myself wherever I go kuthiwa mfundisi. I never said I'm a pastor. Never said that. Ndiba ngayo emsebenzini mfundisi. Ndiba ngayo ehlaleni kuthiwa mfundisi. Zange ngathi ndingumfundisi. Zange ngathi. Go tell John. Go tell John. Miracles are happening. Uyakubuka umuntu. Uyachinja umuntu. Go and tell John. Wanoxelela uYohane. Amanoxelela uYohane. Amanoxelela ifamily zenu. You are no longer the person you were because you have seen, you have experienced, you have met the master. Wanoxelela ifamily zenu. Xa nibizwa kwindawo ezingenakuThixo, go and tell them. Lo thumela isimemo ndasekhaya sinegogogo ngomso. Reply and said I've met the master. Xelele ba the beer I used to drink, I drink it no more. Amen. Go and tell John. Go and tell John. Go and tell John. Go and tell John. Now in my closing, I want to warn you Adventists. Do not color where God did not color. Now listen carefully to a response Yesu. Christ was summarizing Isaiah 61. But there in the list of Isaiah 61, ikhona indawo ethi amakhobo kazakhunjwa utsho Isaiah 61. But in the response of Christ to John's disciples, he does not say because Christ did not want to create hope and call to John. I tell you, yes, no. So it tells about into uThixo akakayithatha. Don't give people false hope under the name of Jesus. Thetha lento ithethwe nguYesu. Uthi isikhona siyahamba. Uthi imvama ziyabona. Akatsho awuzophuma ethumbini. Akayithethi labo kodwa usummarize u-Isaiah 61 pha iyathethwa yena akayithethi. For Christ knows ukuthi ukwamkela uYesu ayikokukhutshwa kwakho kwingxaki okuyo kodwa ukwamkela uYesu kukunikwa kwakho amandla ukwazi umelana nengxaki okuyo. Go and tell John.
Go and tell John. Even if you have a good relationship with Christ, trouble return John 17 will be affected. Go and tell John. But though you will be affected with the judgment, Christ will sustain you. Go and tell John. Don't give false hope. So you are a Christian, you are not going to be retrenched. Don't give false hope. Go and tell John. Go and tell John. Talento ithethu uThixo. Abantwana bakaThixo ndiyavala. Ndiyavala. Intoni le yayisenziwa nguYesu uYohane. He was putting into perspective the misunderstanding of Christianity about the kingdom of God. Intoni le yayisenziwa nguYesu uYohane. Christ was educating the educated, but who are misinterpreting their education. He was putting things into order. He was putting things into order. 1, 2. He was putting things into order. Asiphuma bana bakaThixo masaneleni lo babalo bukaThixo lulo olusokumelezayo ukuba uThixo ngakuthi ubani na ongasichazayo. Amen. Go and tell the world what you have seen, what you have heard, and what you have experienced. Lithini bandla ngomdala ukona mlanga. Phamboba siphakame nonaba 85 sinikele umdala asithandazele ukuthi abanikhumbuze abantu abaze nezipho for isikolo sase-New Bright baze nazo ngaphambili xana siphuma. Izipho abebethembise ngazo nabaziphethe naba-85. Umamandla kaThixo Yeah.
Xolo mzali, Thixo amathanda kanye malibonge igama lakho. Nangelithuba ke mzali singabantwana bakho. Silapha Thixo amathanda. Sonokwenzeka uba size apha sizokunqula kodwa siqondi kakuhle. Thixo amandla onke. Kusenokwenzeka uba silapha asivanga ngendlela eyiyo ngawe. Thixo amathanda siyabulela ke uba usikhumbuza uba ubukumkani bakho Thixo amathanda ayiboba lapha emhlabeni. Kodwa ubukumkani bakho boba sekhaya izulu. Kodwa apha emhlabeni silungiselela. Silungiswa nguwe usilungiselela Thixo amathanda ubukumkani bakho. Sincede ke Thixo amandla onke usiphe inhliziyo ezivayo eziliphulaphulayo ilizwi lakho. Singoneli nje ukuliphulaphula ilizwi lakho kodwa silenze. Emzali Thixo amothandekayo usibambe ngesandla sakho esinenceba. Sibambe ngesandla sakho esinothando. Tweza amaphiko akho. Usikhusela kwi-influences zalomhlaba. Thixo amothandekayo sincede mzali imfundiso yakho. Thixo amothandekayo siyiphulaphule, siyiqiqe, siyenze. Thixo onamandla onke. Sincede mzali ilizwi lethu liyatsalwa zinto zesithathu. Sincede Thixo amothandekayo fake ibhlenkazi emehlweni ethu kuze sisamehlo kuwe njengembangeni nomgqibeli zokholo lwethu. Susela kusalo encinco lakho yotsho kwinkonde nenkondekazi yebandla yanga Thixo amothandekayo singazolula isandla zethu sizolulele kuwe Thixo amothandekayo. Siyavuma sikonile, siyavuma siphazamile. Yenza ngetafula lakho Thixo amothandekayo. Yenza ngenceba yakho ebomini bethu Thixo amothandekayo. Ungasicile kwincwadi zakho zasekhaya ezulwini. Singacinywa kwezasemhlabeni kodwa so long sinobuhlobo kunye nawe. So long sisters ba unguye. There's no one else other than you Thixo amothandekayo. Siphe lokholo, siphe lomonde Thixo amandla onke ukuze Thixo amothandekayo singaphuncukani nokholo lwethu. Enkosi ke bawusiva lo ngumnqweno nomthandazo egameni likaYesu. Amen. Alaba ufefe nobudlelwano bomoya ongcwele bungahlala nathi ngoku ade abuye uYesu.